Ito. Napakalaki. Ayun, laki. Ang laki niya na. Ano ah? Ha? Meron. Itong kaigi. Itong. Na. Meron. Itong. Apa isa na? May isa pa. Eh, gumalaw na. Meron talaga oh. Ayun o. Papasok sa butas. Ayun o. Wow, laki. Lagyan ng tubig yan para ano? Para siya gagapang ba? Isa pa. Uli ka. Masarap to mga ganito, mga liliit oh. Yummy yan. Ito sa bato. Meron sinasabi to. Meron? Maliit. Meron. Yung maliit pa oh. Ito, laki. Napakalaki. Ayun. Laki niya na. Ayun, napakalaki oh. Oh, ito. Meron pa isang iyan oh. Nasa bato. Ayun, isa pa. Ayun. Ayun, isa. Laki. Ito. Napakalaki. Ayun, laki. Laki niya na. Ayun. Ito isa kayo. Dumidikit. Baka pumasok yan ha. Papasok talaga to. Hirap. Ay, gano'n pa sa kubig. Ayan, meron pa. Wala dito. Ito talaga oh. Napakalaki. Ito, laki na. Ito, nakalaki oh. Para hindi makikilala no? Hindi mo talaga makikilala na. Parang bato lang. Laki. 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 Wow, napakalaki. Laki, wow eh. Isa pa, pero gumihinga. Yan, lumabas. Yan. Uli ka. Yan, malabas na. Palabasin natin. Nasa butas. Ayan. Palabasin natin. Lalabas kaya to? Papapasok yan ha. Walang butas no. Ibang pasukanan. Huli na. Yan o. Huli siya. Huli. Ayun. Yan o. Huli talaga. Napakalaki. Oh. Swerte tayo sa batong to ah. Oh. Laki. Laki. Mas malaki yung isa. Yun o. Dito mo. Napakalaki o. Isang area lang. Napakarami no. Yun talaga yung isa o. Napakalaki. Laki. Isa. Hanap tayo. Punta tayo doon o. Ito. Ayan, sa bato-bato. Nakapasok na sa butas. Dito. Tara na. Laki oh. Yung isa kanina napakalaki na. Isang area lang, dami na. Okay. Ulam na.